Timor-Leste selebra loron veteranu, maibé balun sente triste, tanba governu la fó importánsia ba loron istóriku ne'e. Loron 3 fulan Marsu hanesan loron nasionál veteranus, hodi hanoin hikas veteranus sira-nia luta ba libertasaun nasionál. Maibé veteranus balun triste tanba governu la tau importánsia ba loron ne'e, no la iha serimónia ruma hodi selebra loron ne'e. Última base de apoio Matibia, 78, i to'o depois iha 81, salvo erro, 82, tenke reorganiza. Iha 3 de março maka, depois komandante em xefe la'o iha Timor tomak atu bolu hamutuk fali bolsas de rezisténsia fatin barbarak, atu reorganiza fali para atu halo nova ofensiva ba Indonézia sira-nia prezensa. Momentu ne'ebé ha'u iha kadeia. Maibé reorganizasaun da luta iha ninia importánsia tebes. Oinsá maka artikula fali bolsas de rezisténsia fatin hotu-hotu ne'e, atu hamutuk fali para atu hodi hanoin ida, hahalok ida estratéjia ida, ou alvu ida. Ida-ne'e maka dehan katak 3 de março ne'e, iha importánsia tebes para ita-nia rai, hodi lori to'o iha ita-nia ukun rasik an ida-ne'e. Buat sira hanesan ne'e ne'e, situasaun ho klima ida hanesan ne'e ne'e lamentavel. Loloos karik, habitualmente, ita-nia Ministério dos Assuntos dos Veteranos ou ita-nia Konsellu, sira maka artikula malu para komemora loron ida-ne'e, atu fó importánsia ba loron ida-ne'e. Agora ha'u mós la hatene tan saida mak buat sira-ne'e akontese, hanesan malirin hela de'it. Ida-ne'e mak halo ita lamenta, maibé realidade mak ida-ne'e. Oinsá, ema be detentór de desizaun ne'e maka hatene. Ha'u hato'o ba ha'u-nia elementu sira ne'ebé, maluk sira ne'ebé iha munisípiu ne'e, veteranus, ha'u fó parabéns imi, tanba ohin loron ida-ne'e, derrepente ita-nia komemorasaun la iha. Ne'ebé ha'u hanesan triste. Loos triste uitoan, la triste barak. Tanba loron ida ohin. Tanba saida maka la iha ne'e. Iha 2025, derrepente buat ne'e komemorasaun la iha. Ne'ebé veteranus hotu-hotu, ita-nia hanoin took oinsá. Tanba saida maka ohin loron ne'e la iha. Antes ne'e, Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Oan Soru hateten, atividade Loron Nasionál Veteranus ba tinan ida-ne'e sei realiza hanesan baibain, tanba sei preokupa ba prosesu lista veteranus. Ekipa kobertura, GMN.